Nyi tayari, hauka natsika utsaha rishukuriye Mungu, harimwa wandru wandjuliza, be sha ngapvo mwanamshe mdzima, harimwa owararu wao, ikao hanambiya uka ze règles zahe zidja, sha raha kaidjaziya, hauka déjà rifanya dua trois fois, haizo ngushukuriyo uka déjà safanya bese 2 semaines, ze règles ngatsingo henda raha kazidjaziya, pvo zahadja raha kazidjaziya, haizo tsimwambiya yatuliye, yasubiriye, yatsikane harara, ba pvo ngayihosao ze ndrongoo piya, ne ze mbwade, ne zahina mba ndrongoo, sha yatsike tamaki, yatsike harara, ba pvo ngazidjo uziya, sha pvo apvasa rangu hapvitsi muda mwindji ze règles kazidjaka hudja, yatsishangaye, yatsike muhara, randzu idja ngiyo na 2 semaines, yatsike muhara, hauka pvo ngayihosao itowe, haina mba hindru yakauziya, ngedjo uziya. Sha owaili wao direct zidja, alhamdulillahi, ze règles zidja normal, ze 5 jours, 4 jours, ziziya normal, apvasa inu, alhamdulillahi, ngwashukuriyao, ngwaelezao ze alama. Haizo yapvo apvaha ntsutsaha nende hule, ili ridjo undjo harimwa edarasa, ngapvo na audio zindji rapveshewa zo ntswandza niendeleye, hata ngapvo mwanamshe ikao handjuliza ezindru za roho dahoni hahe juzi, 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 juzi vendredi, yeze ndrongoo yeze ya za roho dahoni hahe djana samedi, na pvo haka udo dahoni ho haka uzunguliya kadja paro ziwona walo wana, yeze ndru za roho dahoni hahe za maajabu, yaani ngamtsodjo mwishiliya, subhanallah. Eka rundro wakati ngaridjo utabesha audio mbili au ndraru, ngamtsodjo ishiliya ba yeze ndrongoo za roho ho dahoni hahe. Yeze ndru waka uziparisa ho dahoni, ye masahiri, ye zifusi, ye zindru zafungwa. Na pvo mahala waka uwapvira. O mahala waka uwapvira haina usiku. Eka watsoparo na mba ndrongoo dji. O mahala waka undjiya, sha kwadja paro na mba ndrongoo dji. Sha ye dua idja ika uhenuwa ezindru izo ho malahoni, basi ata washa ezindru waziparisa ho malahoni, ho dahoni. Wamba zindru zako dahoni hunu, tsi bure maesha pvo ya bloquer, tsi bure pvo zindrongoo za bloquer, tsi bure pvo rilo hali. Yaani wanambiya ngamdjo ishe video wanyi, mtsovulikiya ngamdjo ishe audio wanyi, ngamdjo ishiya, wamwambiyeni enamna ezindru waka uzitowa ho dahoni, watsondjiya dahoni wana, waparise ezindru izo, zifusi, zahe masahiri, yeza mtsanga, yeza gapva, yeza nguo, yeza fungwa, yeza tsidjidji. Ha, zinu ngizo dahoni hunu, ezinu zidjadje. Subhanallah alazim. Zinu za dahoni pvani, ezinu zidjadje, ezinu zindjiyadje, izo piya ndala masahiri. Haizo ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu, pvo yakasitsi ndeki na rikwenda riwono wagangi, sha ngariwombao Mwenyezi Mungu, na ritowe fatiha ndjo humnika nila hadithi, na ndzo nimwambiyeniyo usiku wa leo, na ripveze bo watukufu, ritowe fatiha, riombe Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ndjo mwambiyani zindrongoo ntsanu, ikao trois choses à cinq choses, haina mndru ikao hazifanya, basi uzifanya une fois par une semaine, wezifanya par une semaine une fois, au uzifanya un mois par, yaani une fois par mois, basi ze thawabu udjo uzihundre ntsihu ya kiyama unikiwazo, ukazo harumwa wizani, ngizo zindjira hane ze mbingu, ngizo zindjira hane zipvandre za ntsi ne ze ardhwi, ngizo zindjira hane milima ne ze bahari, yapvo ngondo wapvangulwe madhambi yaho piya, madhambi yaho piya kana ushinda ya dépenser ze ndjema izo udjo ka unikiwa, izo nde zinu kwana ndzori mweleze na pvasa. Watukufu, raha nidja ndjo harumwa efatiha ne mnisamihi, ntsumtrinani ze audio raha zaho wandru waridjuliza, ridjo ka mdjulizani raha na mke makini, sha ngamwandzo bo watukufu riwone mna video mtiti tsoyi, mwone rishukure Mungu, na mwangaliye wandru wakufuru wo Mwenyezi Mungu. Na ramba alhamdulillah. Pveza utredje, emuni mnikeni mna video mtiti tsoyi, subhanallah. Naomba alhamdulillah, na mwangaliye. Na mwangaliye wandru washirikiyo Mwenyezi Mungu, na mwangaliye. Na mwangaliye wandru washirikiyo Mwenyezi Mungu. Badi alhamdulillah. Na shukure Mungu pvo yaka pvanu ngarombo dua. Rikantsi rivulisha darasa riwombo Mungu. Na mwangaliye, na mwangaliye ushirikina tso, na mwangaliye. Na mwangaliye ushirikina tso. Na mwangaliye ushirikina tso, na mwangaliye. Na mwangaliye ushirikina tso, na mwangaliye. Ye fundi, wo fundi, wo limfundo, ngurengwe madji, ye tawaza, wo itswadjuha ho wanawashe no wanaume, hari pvala nguwanikwo ze baraka, hari pvala nguwatowo zembi, na mwangaliye ushirikina tso, na mwangaliye ushirikina tso. Epvanu ngammonao, subhanallah alazim, na mwangaliye, yapvo ndizo wandru wende wahimi mirondo, ngwadi ngondjiya wekantsi hama ngwasujudiyao Mungu. Pvahe fundi harenge madji, astawadza, ye waholele madji harimwa eziungo ne zitswa, kapva uwe pvoshela amina. Na mwangaliye, na mwangaliye, harongo mdru ngali, nguhoso uso, subhanallahi alazim. Na mwangaliye ushirikina tso. Na mwangaliye, ngali. Na mwangaliye, ngali, ngali. Apvo wandru wadjaze mirondo wahimi, na mwone, na mwone. Subhanallahi alazim. Epvanu ngammonao bo watukufu, linu kafa. Linu kafa, unu mswiba, na mwangaliye. Ngali, wandru wende wadjaza, ngalo wadzadze. Na mwangaliye wanaume, na mwangaliye. Apvo ngali, harenge madjungu tawazo, yado waholela shahitswa na urenge mindru ngu hoso, ngali, ngali, ngali. Yarongo mndru ya hoso mndru ya utawaza, yakazo mndru wetswa dju, ngali, ngali, ngali. No, nangalie ujinga tsa unu. Namwangalie ujinga tsa unu. Ipvanu, ye makafiri ngwadjo hamba uka pvanu inu dini dje yani. Ye makafiri wawona ndrongo djezi ngwadjo hamba, ipvanu inu dini hindri. Namwangalie, namwangalie. Ipvanu ngamwonao, yeka ngamwonao namtepedje, muniwone tu ka pvanu ngamwonao izo nimonesa uni pvanu. Na ipvanu ngamwonao izo nimtrinao ni pvanu, pvanu kamtsuona. Ya mwandzo, yeka ngamwonao utedje mu ya pvo randzi. Subhanallah al-azim. Mwenyezi Mungu narihifadhwi na ujinga. Mwenyezi Mungu narihifadhwi na ujinga. Iwunu ujinga nde upvi unu. Pvane video ngiyo indji hunu sha, yakali, namwangalie ujinga. Ipvanu ngamwonao. Subhanallah, mwangalie. Wenda wadjazi, tsangalie wadzadze, ngali. Ngali, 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 ngali. Enda kazo mndru wetswa dju, ngali. Nguhoso yo mndru yatawaze wetswa dju. Ati pvala ngwarengo ze baraka wabuliwa ze kheri, ne milango ya kheri. No. Quel shirk billah. Quel shirk billah. Quel shirk billah. Subhanallah al-azim. Iwe mndru fundi yamba. Non, c'est pas vrai ça. Iwe fundi dje. Non, quel shirk. Non, subhanallah al-azim. Quelle honte, quelle honte. Quelle honte. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ngali, ngali. Ari wala nguombeleyo. Wado amba amina, ngali, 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 harengo mwana ngali, ngurongo madji yatawaze wetswa dju, yamholele wetswa dju, ngala mbaba wa kamili, ngali, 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 mbaba wa kamili adjelizwa nyame ya sujudi pvala, ani ula mndru Islam, arola Islam, arola fundi Islam, udjuwa Qur'an, arola fundi Islam, udjuwa dini. Namwangalie, namwangalie, ngala shirk, ngala shirk madaye, ngali, ngali, apvala ngutawazizo. Renge madji watawazize ili wahose ziungo zawo. Ari pvala ngwahosawo ziungo, ye madji yale. Ari pvala ngwatowawo ze tabu ho ziungoni. Ari pvala ngwatowawo ze mbi ho ziungoni. Ari pvala ngwatsa. Non, non, ça fait mal, là. Ça fait mal au cœur, là. Ça fait mal au cœur. Pvanu ndo mahala Waislamu waswili. Bo fundi harimwa ye darasa, mdjo unisamihi ba zinu zintabishe roho. C'est dégueulasse, là. C'est dégueulasse. Dégueulasse, dégueulasse. Non, angalia, wandru wadjo wona zila, ka ipvanu unu ndo usilamu hanyu. Unu ndo usilamu hanyu, ngali, ngali. Ngali wanashe wasujudi wanyama waholelwa ye madji, yakazo mndru yahosawo yatawaza, ngali, ngali. Non, ngali wana pvo wapvaha ro, ngali wadzadze pvo wapvaha ro wana. Ngali wadzadze pvo wapvaha ro wana. Subhanallah al-azim, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ha? Pvanu ndo mahala Waislamu wawaswili. Pvanu ndo mahala Waislamu, bo fundi se darasa mdjo andisa pvahanu sha hakika. Narishukuru Mwenyezi Mungu weka ngarikontsi yodja uriwombo Mwenyezi Mungu. Karitsuenda rawona mafundi hama nda wanu. Waritowo harimwa ye dini yaho Usilamu. Weyaka karitsuenda rawona mafundi hama nda wanu. Wenda warikufurisha waritowo harimwa Usilamu. Sha ngarikontsi malahoni hatru ridjuse mihono yahatru riamini Mwenyezi Mungu rimwombo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rimshukuru Mwenyezi Mungu. Pvo yaka wanu wandru wamba wanu Waislamu. Ezi nda zipvi zinu. Ye unu ujinga nda upvi unu. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. C'est la fin du monde. Watukufu, naritowe Fatiha bo watukufu, ka c'est la fin du monde. Ye dunia isa ihisa, c'est la fin du monde. Mdjo unisamihi. C'est la fin du monde. Ye dunia isa ihisa bo watukufu. Hakika, eka nde dunia isa ihisa. Ye dunia isa ihisa. Ye dunia isa ihisa. Hakika, ye dunia isa ihisa. Mmono zila namtriniyani. Mmono zila namtriniyani, ntswandza nziredjeze. Tsimtrinani Facebook djana, mmono harimwa le journal la Misri, Al Watan, la Misri, Egypte, yahe mwanamme, yandjiya pvo alfajiri, yarenge shononde, Egypte, yadjusa mdzadze hahe wa 81, mdzadze hahe ana maha 81. Tsimtrinani Facebook yapvo. Namwangalie mafoto pvo natriya, ye mndru wo ze sura zahe. Harenge mdzadze hahe ulo na 81. Mdzadze hahe ulo na 81. Harenge mdzadze hahe, mdzadze hadjuha pvo alfajiri, ngodjuha swali. Basi hadjusa mdzadze hamba para le shahada. Mdzadze hadjuha, eza djiri ndri, para le shahada ba ngamhutsindzwa pvasa, ngoufwa pvasa. Mdzadze, eza djiri ndri bo mwana hangu, ngodjo nirama hiyo. Ngaridungo débattre mi nawe, ngodjo ninerve. Harenge shononde, hatsindzi mdzadze hahe hama mbuzi, mbuzi, hamtsindzi. Mdzadze hahe yamzaya swafi. Mdzadze hahe yamzaya 9 mois, yamtowa ho mbani, yamtowa harimwa le tumbo lahahe, harimwa ye mimba yahahe. Mdzadze hahe yamzaya, yamlela, yamwangaliya, yamlela, yamwangaliya, yamwangaliya, yamlela, yamlela hata yahuwa yalo mhuu. Iyo tsi zidja harimwa ze taarifa habari. Tsimtriniyani le foto ne taarifa habari yahawo ze ndrongoo piya. Harenge hatsindzi mdzadze hahe hama mbuzi. Basi pvo yaeleza we namna afanya. Mdru ngutsuandza mdru tso msasanya. C'est vrai là. Pvo yaelezawo, pvo yazingarwa yaeleza we namna afanya, ngombe ufanya. Ngwambo tsindja ho fukoni, tsimdjusa, tsimwambiya, uka ngudoni babu shendra mahiyo, halafu tsimwambiya parle shahada, tsirenge shononde. Basi mdru ngutsuandza tsomla djamfi. Mdru ngutsuandza yatsomla, c'est vrai. Mdru ngutsotsaha yatsomla dja nyama, mdru yatsomla djamfi. Mdru yatsomrenga yamle. La fin du monde. Fundi pveza urambiye ze ndrongoo ndraru, urambiye ila hadithi bo fundi. Sha ramba ngarandzo ritowe fatiha rihimide Mnyezi Mungu, yarinike mwiso mwema, yarinike za kheri, rimshukuriye pvo riabudao Mnyezi Mungu, ba hakika duniya inu ngetriya uhara, ngetriya uhara, mwono izo namtriniyani tsena, ngapvo washanga wamba bo fuzi nzipviri ngizo na 4 ans. Isho wandru watsohelewa, ngapvo nawatriniya foto, tsiwatriniya ze formation, tsitale foto harimwa ze commentaire zahe mdru mdzadze ulo naye 40 ans, Zimbabwe, harimwa ntsi ya Zimbabwe, yaka enceinte ne mwana hahe wa 25, halala ne mwana hahe yamzaya. Propre, ne mwana hahe yamzaya wa 25. Halala naye harenge grossesse. Bahi pvo natriye ye mafoto wandru tsi ngapvo wamba bo fuzi nzipviri ngasina 4 ans. Ah, badi zipviri ngasina 4 ans ndapvo yarenga ye grossesse, yadungwa ho mdjini, yakandza yamlole, yaloziwa ne mwana hahe ho mdjini hawo Zimbabwe, wadungwa na mdji, wamlana mwendzani mdjini hunu, badi nyi mlaniwa. She mana nazivumbuwa djana nazitra Facebook, ndapvo kapvasa wazaya, ye mwana hasa ngena 4 ans, ye mdzadze nola mwana mme, waumbiziwa mahala hundru wadje, hari waumbiziwa, apvaha ngwaensho ne mwana. Nde mana nazitra djana, uka pvala ila idjiri ngasina 4 ans. Sha ila raha yedja zaya, ila ndo wakati ye mwana yamitsa mdzadze hahe. La, apvo alishe hido, halala na mdzadze hahe. Apvo alishe hido, kweli nde duniya ya mwiso. Kweli c'est la fin du monde. Kweli c'est la fin du monde. Apva ya 4 ans, ndapvo yarenge mwana yalala, walala na mdzadze hahe yamzaya harimwa entsi ya Zimbabwe. Pvahe hamba ngwandzo yaumbizwa naye, wo mdji wa mdégagé. Wo mdji wa mdégagé amba na mwendzanyu, ba nyi tsi wandru wabaki hunu wadungwa. Basi mana nazitriya djana, ndapvo kawasa wende mahala hari wende waumbiziwa ni mdru. Wende mahala waono mdru hawaumbiza. Subhanallah. Apvaha inu ye mwana ngena 4 ans. Ye babu watukufu ntsambe duniya isa. Bo fuku pveze warinika ze ndrongoo ndraru pvoko mdru yezifanya. Ngudjo hundra ze adjiri zilo zindji raha ne ze mbingu ne zipvandre za ntsi mdru yazifanya une fois par semaine. Baada mdjo ka udja harimwa hadithi, yo nde hadithi ya leo. Sha pvanu lazima rambe zinu randzi nge ritowe fatiha. Ili resante uka bo fuku. Tsene fatiha narishompele ba ze ndrongoo katsinya nge duniya isa indja harara. Ikapvo ndo mahala rawaswili bo fuku ye duniya. Zila alama zahe kiyama bo fundi mdru ngutsona manda djale ngudjo. Amtsomuzisani, c'est vrai ou c'est pas vrai? Kweli au ndrabo? Zila alama za ndadjali zisa ngezidjao. Zila alama za ndadjali, zila alama zonesa uka ndadjali ngudjo zisa nzidja. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mnambiye kweli au ndrabo? Eka riwaswili daraja. Eka riwaswili daraja opvahanu yapvo, yapvo iyo hatwari. Yapvo wo mswiba. Yapvo ilo kafa. Mndru yalole mdzadze hahe yamzaya. Uwo tsi mdzadze nkabu, c'est pas adopté, c'est propre mère. Mdzadze hahe swafi, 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 yamzaya. Ha! Yani, hata mi ntsudjuwa nimuzisoni, ngamdjo unambiya. Yeba ye muyi swafi ndo. Nde mdzadze, yarenge mwanahe, yalala naye, yazaa naye, yaridi yaumbizwa naye. Nde mwana yakubali yalale na mdzadze hahe, yazaye naye, yaumbizwa naye. Hau nde yakenda yawaumbize tsena. Yaumbize mdzadze ne mwana yawaumbize. Hau wontsi piya wo sawa. Namtsondjibu le suala ilo nge ntowe Fatiha. Namnambiye. Enambe. Bo watuku. Eba ye muiswa findo. Namwandzo mnike ze degré za hau nge ntowe Fatiha, ze degré. Ngawandzo abe ka bo fundi, wontsi piya wo wayi. Sha ye pire mdzadze. Hau wo wayi bo fundi, sha ye pire nde mwana. Ye, tsabuhu mndru ulala na mdzadze hahe. Ye, tsabuhu mndru subutu atole mdzadze hahe ze nguo. Ye. Subhanallah. Tsabuhu mdzadze husubutu atowe ze nguo alale ne mwana yazaya. Ye mwana. Ye mwana yaza ho mbani. Eba we mwana wo waka humzaya, eba ngwadjoka humparadje. Ngwadjoka mwambiya uka woyi ndo. Woyi mdzadze haho. Tsi bahi koko haho. Woyi mbaba haho, tsi bahi nde mwana mma haho. Non, je sais pas là, comment on va dire. Il veut dire quoi ? Ingwadjo kwambiye mwana uka woyi ndi, woyi mdzadze haho, hein ? Halafu tsi bahi koko haho. Woyi mbaba haho, tsi bahi nde mwana mma haho. Eba ye pire nda mwe, namnivoti, namtrine voti aba ntsushinda nadjuwa. Namvoti yapvo yo watukufu, wontsi piya, wontsi piya ngwawo sawa. Hau ngono ka ye pire nde mdzadze, hau ye pire nde mwana, hau nambedje. Non, subhanallah al-azim. C'est la honte. Watukufu, naritowe Fatiha, ridjo vumbuwa zila ndrongoo ndraru, ili rizidjuwe haraka, raha ze minuti zedja hisabu wakati ngondo wahise, na reze ritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, arinike maesha mema, ba mwishiya tsena, ezala wana Komori tsena, kazitsi nyangu tsena, ndazipvi tsena, mwishiya ezala wana Komori, nezala wana Farantsa tsena, ndazipvi tsena, aya, la hawla wala quwwata illa billah. Mwishiya ezala wana Komori, nezala wana Farantsa. Ndazipvi tsena bo fundi beza urite umdjini pvanu wandza udorinike ezala wana, ritowe Fatiha, ani mwambiyo nezala wana. Ezala wa Komori ndoka, e semaine yapvira ila rimwambiya nuka ngapvo mna mwana wa 11 ans, yarewa, haviolewa, ne fundi, umsomeso ho shiyoni, ye Kur'ani ya Mungu. Wambwa c'est la fin du monde. Wambwa c'est la fin du monde. Juzi, uhondra djana, de vendredi juzi, uhondra djana, samedi. Mna motro tsena wa 11 ans, autre, e wa 11 ans woyi haviolewa ne fundi, umsomeso ho shiyoni Kur'ani. De yarenge mna mwana mtiti wa 11 ans yamviole ba. Non, c'est la fin du monde. Non, c'est la fin du monde. Non, c'est du monde. Mono ze habari izo, sha mi kandza ndo vumbwe midji, mdjo unisamihi. Mi meka mto darasa, mi tsandza ndo vumbwe midji. Eka idja Moroni, yo nde capitale, mi hambe zadjiri Moroni, uka yo nde capitale yahatru sontsi piya. Sha ika ivumbulwa mdji fulani, mi tsivumbuwa harimwa e darasa. Sababu ndi, mi tsandza nipvweshe wo mdji, watsudjoka mrohele, wakapvala ngamwandzo nivumbuwe mdji. Non, non, mi tsandza, mi hamba ye acte ya zadjiri watsino katsivumbuwa wo mdji. Ngamdjo do angaliya harimwa ze internet, ngamdjo do djuwa wanyi, na mwangaliye ze taarifa habari wanyi, ngamdjo uze djuwa wanyi, wanyi, ngamdjo djuwa mdo zivumbuwa, mdjo djuwa zadjiri, sha mi ngamwambu ezitrendwa wizo, c'est dur. C'est très dur, c'est très dur. Eka pvasa hata ho mndru tsopvehe mwana ende yasome Kur'ani mndru kudjoka ukamhara. Ngandzo mndru aridi tsena yatunde fundi, uka, eula fundi dje tsena. E yapvo ilo tsi kafa. Ani muzisoni. Ye djamba ilo kafa ngudjo tapi pvale. Eka hata mwana ho mndru tsombe ha shiyoni yende yasome Kur'ani. Mndru ngudjoka udo panse she hitswa randzi yere mazisabu ka ye fundi wola, wola yedje. Kana urenge mwana yammenya tsena. Ilo kafa. Ilo kafa bo wandru. Uwo mswiba. Ilo kafa, uwo mswiba mdziro. Ika hata wale mafundi wasomesao mpvala shiyo la Kur'ani, mndru ngisho kaharenge mwana wa 11 ans na 10 ans hamenye. C'est la fin du monde. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Watukufu, apvasa inu ngaridjo ndjia oharimwa ila hadisi ya Mtrume, emana ze miniti sari zende zindji, rivumbuwa zindji, mwazishiya wanyi, mwono ye video na mtriniyani, yahe ujinga, yahe fundi, ye mndru yamba ye fundi, mmono video iyo, ntswandza niredjeze, sa tsi mtrinane image, msa mmono video, yaho ujinga o mahala rawaswili, mmono yahe fundi ikao, harendedje, harengo wandru, hari pvala ngwafanyao ze dua, na utawaza, ye waholele madji, na urenge mindru ye wakazo wadzadze wala, no wandru wala, no wana wala, ya uka pvala ngwatowao zembi, sha pvo kwatsuomba Mungu, waomba Mungu, warenga mba hindru ya halali, warumia, undjizi, ya udziwa, sha wende ngwafanyao ze kufuru zila na ushirikina ula, tsimonesani ili msante muhisi, limana ka kumtrinane video ila mwiwone ndro, ili msante zindrongo ukana, wo ujinga nguwo mwindji, le kafa kalitsi djangu, ye akhira isangiyo karibu, ye kiyama isange djao. Watukufu, naritowe fatiha, apvasa Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, arinike maesha mema, ili ndjo humnikani hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, e hadithi inu ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, Mtrume nde uriniko e hadithi inu, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama ngurelezo e hadithi inu, ngaridjo hiwona apvasa inu, e hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama. Aizo apvasa ritsende hule, na ripveze rindjiye oharimwa ila darasa yahatru sontsi pia, na ripveze rindjiye ili rangaliye ila darasa, ritowe ila fatiha, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, karina uletsa hakuwi mana ze minutes ngizo ntsashi, c'est un peu, ritsudjo letsa, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu naridjaaliye rike oharimwa owandru wadjo undjiya oharimwa ye mbepvo.